Интро, потом что будет? Күнтэн күн саха ситиһиитинэн үөрдэн иһэр биһиэхэ олохсуйбут култуура билиҥҥи күүстээх улахан ситиһиитэ итиэннэ саҥа аныгы кэм култуурата эмиэ балысханнык киирдэ уонна хайыы-үйэ аан дойдуга сахалыы сирин аатырда. Бүгүн биһи көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анааммыт икки улахан ситиһиини холбуу тутаммыт сырдатыахпытын, кэпсиэхпитин, билиһиннэриэхпитин уонна эһиги дьүлгүтүгэр таһаарыахпытын баҕарабыт. Онон көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны WhatsApp-ка буоллун, төлөпүөнүнэн буоллун санааларгытын үллэстээриҥ, этиилэргитин киллэрээриҥ уонна хайаан даҕаны эҕэрдэлэргитин эмиэ ыытаарыҥ. 8 914 279 22 62 диэн биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрэ. Тени студияҕа нүөмэрбит түрдүнүккэ тутаҕыс 97. Биир бастакыннан айар кинигэ кыһата ми улахан ситиһиилээх быйылгы дьылга Москва дойду тэбэр сүрэҕиттэн төнүннэн ол курдук холуора биһиги киинэҕэ Оскар диэн улахан бириэмийэни бары бэркэ билэбит, ол суолтатын бары өйдүүбүт. Оннук тэҥэ кинигэ таһар индустрияҕа эмиэ биир саҥа улахан ситиһиигэ кынаттанан биһиги биир идэлээхтэрбит диэххэ биһиги айар кыһабыт бу кинигэ индустриятын Оскарын илиилэригэр тутан кэллилэр. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэхтэрэ. Уонна өссө мин манна быһа түһэн этиэм этэ, тоҕо эрэ саха кинигэтэ олох дойдуга тэҥнээҕин олох булбат эбит. Бу ааспыт аҕыйах сылтан бэттэх. Ити кистэлэҥэ туохханый, ону баҕар эһиги эмиэ баҕар туох эрэ этиилээххит, санаалааххыт буолуо. Ону таһынан биэриибит иккис чааһыгар Саха сиригэр сайдан эрэр косплей култуура туһунан бүгүн эдэр ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ. Ол курдук оттон биһиги Дьокуускай куораппытыгар улахан Звездные войны хараабыллара бэлиэр иккитэ турдулар. Онон бу туһунан эһиги эмиэ билэр уонна көрөр-истэр буолуохтааххыт. Ол туһунан бүгүн биһиги бу студияҕа кэпсиэхпит. Дьэ, Ити курдук тиэмэлэргэ аһана үллэстиитигэр барыгытын ыҥырабыт. Онон бастатан туран биһиги олохсуйбут култуураттан саҕалыахха, кинигэ таһаарыытын билиҥҥи сайдыыта, ситиһиитэ кистэлэҥэ туохханый ол туһунан. Айырдар, баһалыста. Ойон тэбэн студия киириэххэ. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ, Август Васильевич, баһалыста киирэн олорунан кэбис, Валерий Николаевич. Дьэ, улахан ситиһиигитинэн, Айсена Саданова киирэн олоруохха. Улахан ситиһиилээх кэлэн олороргуттан биир бэйэм наһаа үөрэбин уонна хайдах эрэ тута истээт даҕаны бу биһиги кинигэлэрбит дьэ хайдахтаах курдук тэҥнээхтэрин булбаттар эбитий диэммин хайдах эрэ бүгүн эһигиттэн ол кистэлэҥин билсиэхпин баҕарабын. Билиһиннэриэххэ көрөөччүлэр битир ол курдук оттон Август Васильевич Егоров, Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатын салайааччыта. Кини кэнниттэн биһи Валерий Николаевич Луковцевы биллэрэбит. Бу кыһа салайааччытын солбуйааччы. Уонна Сардана Петровна Габышева, Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатын коммерческай директора уонна бу кыһа редактора Айсена Сергеевна Тимофеева бүгүҥҥү ыалдьыттара. Аха. Дьэ, айардар кинигэ бэчээттээччилэргэ Оскар кинигинээх күрэскэ улахан ситиһиилээх кэллэр диэн солун тилийэ көппүтэ. Ол туох ситиһиини онтон саҕалыахха. Август Васильевич, хайдах хайдах буолар эбитий кинигэ Оскара? Бастатан туран Олег Юрьевичка махтанабыт, таһаарбыккар. Былырыын аны өйдүүбүт, былырыын пандемия кэмигэр эмиэ ситиһиилээх кэлэммит онлайн Zoom нөҥүө кэпсээбиппит. Ол хайдара үчүгэй курдук гынан тутах курдук. Дьэ билигин бу манна олорон эрэн илэ атах тапсан олорон кэпсиир, ипсиир, көрдөрөр түгэн тосхойбута наһаа үчүгэй. Онон биһиги бу күндү ааҕааччыларбытыгар, Сахабыт сирин олохтоохторугар үөрэ-көтө хонуммутун үлэстэбит. Үгүстэр оттон истиип буолуохтаахтар бу балаҕан ыйын бүтэһик күннэригэр Москваҕа 34-үс бүтүн аан дойдутааҕы кинигэ дьаарбаҥката буолбута. Ол дьаарбаҥка чэрчитинэн икки улахан Россия кинигэтин конкурстара буолбуттара. Дьон ити эн эппит кинигэҥ Оскара диэн конкурс, ревизор диэн конкурс Россияҕа быйыл онус төгүлүн, үбүлүөйнэй төгүлүн ыытылынна. Ото үбүлүөйдээххэ ол история киирбит. Онон ити конкурс дьиҥинэ хаҥа конкурс. 12 сылтан ыытыллар. Онон били наһаа элбэх кинигэ кыһата итиннэ кыайа-хото илик. Онон эмиэ күндү. Онон биһиги бу онус үбүлүөйдээх ревизор диэн ити үчүгэй диэн кинигэ эйгэтин үрдүкү кылаастаах үлэһиттэрэ улахан Эксмо, Асты, Росмен курдук аан дойду таһымыгар биллибит тахсыбыт издательство салайааччылара уонна Российскай книжный союз диэн баар салайааччыта. Сергей Степашин, уруккута Россия правительствотын председателэ. Уонна бу биһиги эйгэҕэ хаама авторитеттаах сурунаал «Книжная индустрия» диэн баар. Олор тэрийэр ити конкурстара Гоголь ревизор диэн айымньытынан ааттаммыт. Онон аата да этэрин курдук ревизор. Ыллылар да мээнэ биэрэн иҥэрэн кэбиспэттэр, этэргэ ревизиялаан, көрөн-истэн, барытын Гоголь курдук ревизиялаабаттар диэн. Оннук күүстээх ревизия огуну мана эйигиттэн туох баар Российская книжная палата нөҥүө бэйэҕиттэн да араас информацияны барытын библиотекалэртэн, кинигэ эйгэтин барытын информацияны хомуйан олороллор. Онно ол түмүгүнэн дьэ ити конкурс түмүгү оҥоһуллар. Көрдөрөххөр ол статуэткатын. Лон-лист оҥоһуллар, онтон шорт-лист оҥоһуллар. Дьонтон түмүгэр тиийэммит ол биһиги бу дьэ бу баар. Бу турар ревизорбут. Ревизорбут бу турар. Google ревизора. Онтон бу статуяткаҕа статуятка Россия кинигэлэрин таһаарааччыларын баҕа ыра санаалара. Бу статуятканы ылбыт киһи диэн. Тоҕо диэтэххэ бу кинигэ таһаарааччыга кырдьык чыпчаал этии. Хаамай үрдүк Россияҕа чыпчаал этии, чахчы кинигэ Оскары бу бэйэбит биир идэлээхтэрбит, кинигэ эйгэтин элитата, кинигэ таһаарааччылар, библиотека үлэһиттэрэ эйиэхэ бу сыана биэрэллэр. Ото бу эһиги киирэр ааҥҥытыгар олох ыйан турбат эбиккит. Мин бүгүн эһиэхэ һырттым. Онно булан көрбөтөҕүм дии. Хайдах итинник улахан статуэтканы ханна туруораҕыт офискытыгар? Оту офиспытыгар дьэ хаамай көстөр ирбитиэр турар. Киириигэ онно дьэ олох специально скаптаахпыт. Ону бүгүн то бу тэрээһимтер манна кэлэргэ дьэн бэлэмнэммит ылыллан хааллаа дьэ. Отаа онно дьэ хаамай көстөр сиргэ туруорабыт. Офиспытыгар маннык бу кыдьык бастакы статуэткабыт бу маннык. Онтон атын да наҕараадаларбытын кытта ону барын тэҥҥэ тураллар. Сардаана Петровна, бу тугун суолтаны хайдах өйдүүгүнүй? Туох кини суолталааҕый? Чэ, үрдүк диэн хайдах эрэ маннык үрдүк диэтэхпитинэ өссө хайдах киһи дириҥэтэн кэпсиэн сөбүй? Холоро бу биһи үлэбит түмүгэ. Кинигэ кыһабыт үлэтин түмүгэ буолар. Бу биһиги кыһаҕа баар редактордар, бу айан тутар үлэлэрэ, биһи суруйааччыларбыт, биһини кытта тэҥҥэ үлэлэһэр дьон бу биһи барыбыт үлэбит түмүгэ көстөр диибит. Ол үлэбит бу хас эмит сыллаах үлэбит түмүгэ бу сыаналанна диэммит манан олох киэн туттабыт. Бүтүн да бу саха сирэ киэн туттар наҕараадата диэммин маны этэбин. Оннук холобура Мин эбэн этиэхпин баарабын холобура биһиги республикабыт халалтата манна эмиэ улахан сыһыаннаах дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, үгүс национальнай республикаларга холобура кинигэлэрин кыһата букатын да суох. Эстэн хаалбыттар. Кыайан өйөммөккө, кыайан үбүлэммэккэ, билигин хаамай күүстээхтик үлэлии олорор кинигэ кыһалара национальнай республикаларга бу биһиги хака эрэ Татарстан, Башкортостан, туону Чувашия. Бүттэ. Атыттар буоллаҕына хайдара хорохтор үгүстэрэ били арыйда мөлтөхтөр били көрүүлэр истиилэрэ мөлтөх диэбит курдук. Онтон биһиэхэ биллэн турар уустуктар бааллар. Холобура хылын аайы тоҕо эрэ кэлэ-кэлэ бу социальнай уонна национальнай суолталаах кинигэ үбүлэниитин харбыйа сатыыллар. Икки-үс төгүл харбыйа сатыыллар. Онно бу үс сылы мэлдьи биһиги бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич быһаччы бэйэтин визатынан бу биһиги билэниибит кэлэ турар. Ол өйөбүл бар буолан өйөбүл бар буолан оннук хайыбыт уонна биһиги билигин махтанабыт биһиги правительство бэстээтин холбуйааччытыгар Сергей Васильевич Местниковка тоҕо диэтэххэ букатын да сүүрбэ үс сылтан ол социальнай национальнай кинигэҕэ ноль туох да үбүлээһини хотаан испиттэр сүүрбэ сылтан Ону дьэ бу Сергей Васильевич туруорсан, бу соторутааҕыта туруорсан кэм итиннэ ноль буолбакка ыыппара турда. Бу маннык холур эттиҥ дии бу ханнык баҕарар кинигэ кыһата ылыан баҕалаах бары ыра санаа оҥостор үрдүкү чыпчааллара диэн дии. Дьэ бу маннык конкурска төһөлбөх киһи буолан кыттар эбиттэрий кыһаҕа? Төһөлбөх кыһа барый? Ону хаһы куоһаран? Бу быйыл быйылгы конкурска 30 регионтан 200-тэн тахха хайаапка 200-тэн тахха издательство элбэх. Ону буоллаҕына тэбилигин ааттыым холобура Альпина Паблишер, Молодая гвардия, Росмен, Самокат. Ити улахан издательстволар итиннэ кытталлар. Онно дьэ ол улахан издательстволар кытта кыттан дьэ бу маны Оскары ылар кырдьык өрөгөй, кырдьык чыпчаах итии. Чэрэ биле көрөччү бар эбит сеп. Оны истеххэр истебит үтүө кэһэнэн эфирге таҕыстыбыт. Дорообо. Дорооболоруҥ. Дорообо. Дорооболоруҥ. Истебит, истебит үтүө кэһэнэ. Бука бары үтүө киэһэ буоллун. Биһиги бу Ньурба Мэҥэдьэгиттэн Август Васильевич Егоров биир дойдулаахтара эрийэбит. Бу чыпчаал ситиһииттэн биһиги эрдэ истибиппит уонна маннык киэҥ куйаарынан Саха сиригэр бүтүннүү тахсан кэпсии-ипсии олороргутуттан сүрдээҕин үөрэбит. Бу айар кинигэ бэчээттиир кыһата бүтүн коллективын дьоһуннаах ситиһиитэ буолар. Валерий Николаевич кэмиэтиистиҥ эҕэрдэ! Биһиги мэҥэдьэктэр сүрдээҕин киэн туттабыт. Бу маннык ревизор диэн аата этэн этэр. Ити аата туох баар бүтүннүүтэ барыта бэрэбиэркэни ааһан, бары өттүнэн дьиҥнээх, ностойуун, сөп түбэһэр диэн бэриллибитэ. Оскар диэн улахан буолар диэн өйдүүбүт. Онон бука барыгытын бу айар кинигэ бэчээттиир кыһа коллективыгар Дьоһун үлэҕитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини, тус бэйэҕитигэр доруобуйаны баҕарабыт. Махтал буоллун. Махтал. Махтанабыт Тамара Григорьевна тибиир дойдулаах. Махтал. Инник үтүө тыл кынаттыр буолтахча. Валерий Николаевич, эн бу кыһаҕа мүллээбитиҥ өр буолбут киһи быһыытынан хыаналаан көрдөххүнэ хэп ити расмен ийин курдук биһи холобура бары билэр кыһалар буоллахтар. Дойдубутар киэҥник биллэр кинигэ кыһалара. Ону хайдах эһи куһарбыккыт буолуой? Тоҕо ордук чолоон иһини билэтэбиттэрий? Оттон биир өттүнэн биһиги кинигэбит кыһата урут сүрүннээн региональный кинигэ кыһатын быһыытынан уонна бу бэйэтин республикатын иһигэр эрэ нэһилиэнньэни бу национальнай бу олохтоох норуоттар төрөөбүт тылларынан таһаарар кинигэ кыһатын быһыытынан биллэр буолла. Оттон бу биһи быйылгы ситиһиибит бу биһи кинигэбит кыһата бу региональнай эрэ таһымҥа хаалбакка бу дойду бастаан бастаан иһэр инники күөҥ иһэр бу кинигэлэрин кыһатын таһымыгар тахыбытын көрдөрөр бэлиэ түгэн. Иккиһинэн буоллаҕына, оттон биһиги биллэрин курдук Сахабыт сирэ былырыын Ил Дархан бу көҕүлээһининэн туоха саамай бастыҥ ааҕар регион диэҥҥэ конкурска күрэхтэһэн турар уонна бу саамай бастыҥ ааҕар регион диэн ааты Саха сирэ ылан турар. Онон буолла биһиги бу сылга бу нөҥүө сылыгар маннык улахан ситиһиилэри кини бу Саха сирин национальнай кинигэтин кыһата ылбыта бу Саха сиригэр республикаҕа сөптөөх бу өйөбүл баарын, сөптөөх уопсай үлэ-хамнас барарын кинигэ суолтата бу үрдүгүн уонна ааҕааччыларбыт биһи кинигэни кэрэхсииллэрин, ааҕалларын көрдөрөр эмиэ биир киэҥник иһитиннэрэр биллэрэр биир түгэн диэн аныыбыт биһиги. Ону таһынан эһиги өссө үс номинацияҕа эмиэ кыайын иһитиспиккит уонна былырыын кыайбыт конкурскутугар быйыл эмиэ иккистээн кыайбыккыт. Итини мин кэпсиим эрэ. Бу ревизорга Дьиктитэ диэн биһиги үс диплом ыллыбыт. Ол букатын соһуйдубут эптэ. Үс диплом ыллыбыт. Бу биир ыстатыйатка, ону кытта бу туох туох номинация аата лучший инновационный книжный проект. Инновационный книжный проект. Ол онно ити неизвестное солнце диэн кинигэбит ити самокат онно шорт-листка самокат уонна Девар диэн издательство киирбиттэр самокаты үгүстэр билэллэр оҕо Россияҕа оҕо кинигэтин биир бастыҥ издательствота Девар диэн арыы хаҥа оҕусканан баран күүскэ кырдьык инновациялаах бу виртуальный реальностаах 3D-лаах мобильный приложениелаах кинигэлэри аныгы кэмирдибин оҥорор космос диэн кинигэтэ киирбит этэ. Ону биһи кинигэбит, ону жюрилар ону биһи кинигэбит биэрбиттэр. Тоҕо диэтэх ис хоһоонун наһаа билээбиттэр, уонна ойуутун наһаа билээбиттэр этэ. Ол иһин буоллаҕына ол ол онно бу инновационный книжный проект диэн номинация кыайабыт. Онтон буоллаҕына издательство года диэн номинацияҕа финалист буолабыт. Ол аата хас да издательство, эмиэ бөдөҥ издательстволартан, онно биһи финалист буолабыт. Ол финалист буоламмыт дьэ биһиги бу ол холобура онно Корпус издательство кыйбыта. Ол корпус боллата хорохто билер болуктаахтар. Российскай ырынакка добоччу биллер. Нучада автордарын тахарар, нон-фикшн литератураны тахарар, онна омук автордарын эме тахарар добоччу бедең издательство кыян тагыста быйыл. Ол издательство. Онтон биһиги финалист бу. Үс бастыңнарга кийди. Ол бастың хер кирде. Үс бастыңга кийди. Онны мен бэйэм холобура. Өссө биир дипломмут. Дьэрэ. Туох диэн. Олох тахса турар. Аха, биир дипломмут туох диэн. Бу Россияҕа кинигэ тахсыытыгар кылаатын иһин диэн диплому биэрдилэр. Онтон биһиги эмиэ наһаа астынабыт. Ол бу кырдьык биһи бэйэбит кинигэ таһаарар эйгэтин үлэһиттэрэ элитата биһигини билиниилэрин бэлиэтэ диэн дьаан астынар. Уонна мен кэнники билитэн көрдөхпүнэ бу холобура та биһи билэрдии бичик буллахпыт. Ти ол гынан баран кэлин айар диэн аттанан кинигэ кыһатыгар эдэр дьон наһаа элбээтэ. Урукку кирелерге хайдах эрэ барта аҕамсыйбыт дьон үлэлиир эбит буоллахтарына эдэр дьон наһаа элбээтилэр. Холобура биир холобур бу Айсена олорор. Айсеналыын биһиги эмиэ үлэлэһэ дьыбыттаахпыт. Онон Айсена холобура бу маннык ситиһии эһиги эдэр дьоҥҥо тугу биэрэрий? Бастатан туран, патриот буоларым быһыытынан Саха сирин популяризациятыгар бу биир кылаат дьаһаныыбын. Онно Сахабыт сирин аатата турарбытыттан үөрэбин, киэн туттабын. Онно туох диэхпин баҕарабын. Оттон кинигэни тарҕатартан эмиэ бу дьоҥҥо сэргэҕэ бу Саха сирин кинигэтэ Россияҕа маннык таһымнаах дипломнары, наҕараадалары ылбыттарыттан үөрэбин. Онно ол нуучча кыһаларын кытта тэҥҥэ кинилэр кинигэлэрин курдук эмиэ оҥоруохпутун сөп диэн. Өссө хорохторун куоһарар эбиппит да уонна отен редактор быһыытынан көрдөххө холобура хас биирдии кинигэ маннык конкурска кыайдын диэн дуу эбэтэр ааҕааччыга хайаан да тиийдин дуу ааҕааччы ылыннын дуу диэн биир маннык туохтаан оҥорор буллаххыт көрөн. Онтон бастатан туран хим бир ааҕааччыга тиийдин диэн санааттан оҥоробут. Тоҕо диэтэххэ кинигэ киһиэхэ туһана ылыахтаах, кинигэттэн киһи билиини көрүүнү ылыахтаах, эбэтэр тугунер оҕотун хайыннарыахтаах диэби курдук үлэһин бастатан туран ааҕааччыга анаан оҥоробут. Онно холобура кыайар кинигэлэри ис хоһооннорун көрбөт буолуохтара диэһин биир. Аат сахалыы иһин холобур кинигэлэр буоллан. Эбэтэр ис хоһоонун көрөллөр. Материалын көрөллөр. Барытын көрөллөр. Полиграфическай оҥоһуутун да көрөллөр, ис хоһоонун да көрөллөр. Барытын көрөллөр. Онон холобур хахалы кинигэ буоллаҕына, хин биир синопсис, ол аата кылгас ис хоһоонун нууччалыы тылбаастаан биэрэҕин. Аты кыайбыт кинигэлэр бааллар да манна? Ото бу дьэ бу бар, кыайбыт кинигэ бу. Өҥө дьүһүнэ үрдээх дьэ. Ити Неизвестное солнце диэн. Ханнык камера көрдөрөбүнүй бэһискэ? Дьэрэ. Бу кинигэни көрдөрө кэҥмэр кэпсии олорум. Бу кинигэ... Тута Август Васильевич, бу материалын бэлиэтиим этэ. Холобура бу тас материалыттан хагалаан иһэ ити олох атын эбитти. Арый холобура биһиги күн аайы кинигэлэрбит олох атын эбит. Ол эмиэ орулулун сөп эбит да. Оннук. Ити бу кинигэбит бу ревизорга инновационный книжный проект диэҥҥэ ити ылла книжный Оскар уонна бу Россияҕа биир улахан конкурс бар ол национальный конкурс книга года диэн сыл кинигэтэ диэн бүтүн Россиятааҕы конкурс ол конкурска бу кинигэ бу эмиэ кыайыылаах таҕыста нон-фикшн диэн номинацияҕа эмиэ кыайыылаах таҕыста бу туога статуэтката бу баар бу победитель конкурса книга года 2021 диэн Московская международная книжная ярмарка диэн человек с книгой диэн бу статуэтка ыллыбыт аны бу ылыыбыт диэн аны мин олох ылыахпыт ылыахпыт суо диэн санаабытым. Тоҕо диэтэххэ биһи былырыын бу бу конкурска бу нон-фикшн номинацияҕа Якутский холод диэн кинигэбит. Аха. Манна бар. Манна бар. Былырыын эйиэхэ кэпсээбитим онлайн. Көрдөрүн игин дии. Бу Якутский холодпыт бу конкурска эмиэ лауреат буолан турар. Статуэтка ылан турабыт. Онон буоллаҕына мин саныыбын ама да Биһиги буолбуппут иһин ама хайаан Быйыл ылбат нибит да быйыл икки төгүл хубуруччу биһиэхэ биэрбэттэр ини диэн. Аны били конкурс туохха буола турар театр современник театрга. Онно буола турар, ону били хыанаҕа лауреаттары эрэ ыҥыраллар. Ону биир спокойно олоробут. Ама финалист да буолбуппут үчүгэй диэн. Арай дорокен биэрэ арыйдылар уонна Неизвестное солнце издательство айар Якутск диэн буолла. Тыы олох сохойон хааллым. Мен кырдьык кистээбэккэ олох сохойон өмүттэн хааллым, ылыахпыт эрэ диэн аабаккалардаан. Оттон ылан тахсаммын ылан ыллаҕам дии долгуйан үөрэн көтөн. Онон ити Сардана Петровна, наха итинник холобура киһи өссө төһө бар кестелер курдук сеп олох бириэмэ тыгар. Онон Сардана Петровна эн холобура коммерческий директор быһыытынан көрдөххүнэ, биһиги кинигэлэрбитин бу бу аан дойду таһымыгар билиниллибит кинигэни биһиги бу республиката сөттүөр таһаарар кыахтаахпыт да. Онно төһө атылаһалларый, онно хайдах үлэ барар? Биһиги бу сылтан бу айар буоламмыт холобура именно ити Саха сириттэн өссө тас өттүгэр бу Россияҕа, омук сиригэр да тиийэ диэн биһиги кинигэлэрбитин тарҕатыахтаахпыт диэн сыллаах соруктаах үлэлиибит. Ол курдук оҕолор ол иһин биһи бу быыстапкаларга кытта хаттыбыт кинигэлэрбитин көрдөрөбүт. Онно бу өссө эбии кинигэлэрбит сыаналанна. Холобура биһиэхэ уже интерес баар. Холобура биһиги Россия библиотекалара бу конкурс кэнниттэн уже кыайыылаах буолбукана кэлэннэр уже бу кинигэлэргитин биһи көрдөрүн диэн хайаан да ылаллар эбит. Кыайыылаах кинигэлэри. Очо бу конкурстар офсена ник престиж күчүгэй булар. Оннук холобура бу былырыын Якутский холод энциклопедиябыттан Россия хас библиотеката Да, ол библиотекалар Онон били хакыбыт сирин пропагандалыырга наһаа Оннук эбит. Аха. Тәрі аны көрөччү кыттыһар диэтилер, эфе истиэххэрэ, фига таһардыбыт үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дороба. Дорабаларым бу Маалыкайтан Соловьева диэн Мин ити айар кинигэ кыһатын маҕаһыыныгар сырыттахпына наһаа элбэх үчүгэй кинигэлэр таххаллар. Ону холобура баҕам эбитэ буоллар боруоста элбэх кинигэни алыахпытын оттон кыахпыт тиийбэт буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына кинилэр ити саҥа ааттарыгар сөп түбэһэр курдук кырдьыкта айан үлэлииллэр. Сахалыы оҕолорго да үчүгэй кинигэлэр таххаллар, сахалыы ити суруйааччыларга да таххаллар. Онон бу биир дойдулаахпытыттан ыаллыы сытар нэһилиэк буоларбыт быһыытынан бу издательство дьоннорун барыларын коллективын Август Васильевич нөҥүө дьэ эҕэрдэлиибин. Уонна салгыы да маннык таһаарыылаахтык үлэлииргитигэр. Ити Валерий Николаевич иҥин эмиэ биһиэхэ манна кэлэ сылдьыбыта. Онон кинини кытта көрсөппүппүт. Онон дьэ Валерий Николаевичка эмиэ элбэх ситиһиини баҕарабыт. Сөп, наһаа үчүгэй. Биир дойдулаахтарбытыгар барҕа махтал буоллун. Итинник үтүө тыл истэр наһаа үчүгэй буолуо дии. Валерий Николаевич, те бу холобура эһиги биир идэлээх дьоҥҥут сыанабыллара курдук буоллаҕа дии. Ол гынан баран эһиги биир үксүн ааҕааччыларга үлэлиигит. Инньэ гынан ааҕааччы сыанабылын үрдүкү чыпчаалы тугу ыйытчытылар? Оттон биир өттүнэн маннык этиэхпитин сөп. Холобура биһиги бу Хүлбэттэн таха сыл устата Бичик диэн аатынан кэнники хаҥалыы эмиэ тоҕуон сылларга өрө күүрүү бириэмэтэр ааттанан кэлбиппит. Онтон була ити былырыыҥҥыттан бу киэҥ эйгэ тахарга ордук табыгастаах уонна билигин бу кинигэ таһаарыы үлэтигэр айар бырайыактарыгын туох да наһаа элбэх оруоллаах буоллулар. Ол иһин баллаана ити айар диэн ааттанарбыт ордук табыгастаах диэн түмүккэ кэлбиппит. Онно биһиги соһуйуохпут иһин биһи ааҕааччыларбыт сүрдээҕин бу тоҕо иһи бичиккититтэн аккаастанныгыт диэн үрдээх элбэхтэ билиҥҥэ диэри онно-манна көрүстэхтэринэ итинник ыйыталлар. Онон болотто биһиги уонна биһиги хылын аайы ити бичик мына литература күннэрэ диэн айар күннэрэ диэн туох улуустарынан игин сылдьыталааччыбыт. Ол онно оо дьэ бу дьон нэһилиэнньэ айардар кэллилэр диэн бу хаха кинигэтин аҕаллылар диэн наһаа үөрэн-көтөн бу өр көрсүбэтэх суруйааччыларбытын көрдүбүт диэннэр тылларын-өстөрүн иһиттибит диэн үрдээн үөрээччилэр көтөөччүлэр. Онон биһи итинник ырыыларга ордук хайда эрэ биһи ааҕааччыларбыт биһиэхэ үрдээх чугастарын, элбэҕи кэтэһэллэрин, бу билиҥҥи бу айар эйгэ сылдьар дьоммут бастыҥ айымньыларын наһаа таптаан ааҕалларын кэтэһэллэрин онтон биһиги ордук билэбит диэн этиэхпит үһү. Виталий Егорович ыйытыыгар мин эппиэттиэхпин сөп маннык. Ити ааҕааччы онно туох ситиһиилээх этэн диэн. Ситиһиитин чыпчаала, билиниитин чыпчаала. Билиниитин чыпчаала диэн. Ону холобура кинигэ икки өрүттээх. Бастакы өрүтэ кини культурнай өрүтэ. Ол бу кинигэни аахпыт киһи Билиилээх-көрүүлээх, хайдыылаах, холобура биһиэхэ сыһыаннааттахха, төрөөбүт тылын билэр, төрүт культуратын билэр киһи буолар. Ол оннук ки уонна хайдыылаах киһи буоллаан ол биһиги биһиэхэ ааҕааччыбыт итин этэр курдук чыпчаал билиниитэ буолар. Онтон кинигэ иккис өрүтэ кини бу ырыынакка баар табаар, хайа баара табаар курдук табаар. Онон ааҕааччылар биһи кинигэлэрбитин сэҥээрэн бу элбэх кинигэни атыыластахтарына, ыллахтарына, ол биһиэхэ эмиэ билинии буолар. Эдэр дьон үлэлиирлэрэ эдэр ааҕааччыны ыҥырар угуйар дуу? Ааҕааччы эдэримсийэр дуу? Угуйар дии саныыбын тоҕо диэтэххэ, бириэмэ уларыйар, көрүү эмиэ уларыйар, ону биһиги билиҥҥи кэм ыччат ирдэбилин учуоттаан, тугу интэриэһиргиирин көрөн үөрэтэн диэбит курдук онно сөп түбэһиннэрэн кинигэ таһараатыбыт. Билиҥҥи ыччат ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэн. Тэ уонна түмүк курдук Август Васильевич, бу маннык ситиһии холобура бииртэн биир улахан ситиһии, чөсү биир үрдүкү чыпчаал ханна гыннын? Алара чубат үйалара ура көспүт үйэ турдун. Бу маннык курдук чыпчаал кыайыы эһиэхэ тугу туох кыаҕа биэрэрий? Холобура ити өйөбүл баар буолар диэт, өйөбүллээхпит диэтиҥ, өссө баҕар кыах туох улаатын сөбүй? Үбүлээһин игин улаатын сөптө. Биллэн турар, бу ситиһиилэр наһаа элбэҕи биэрэллэр. Ити олох кыраттан хаҕалаан эттэххэ, бу таһаарбыт, кыйбыт-хоппут кинигэлэрбит атыыга бараллар. Билигин Хахарин үрдүнэн буолбакка, Россия үрдүнэн бүтүннүүтүнэн билинэллэр. Билигин Россия, Москва киин маҕаһыыннара биһиги кыайбыт кинигэлэрбитин бу книга года бастаабыт кинигэ диэн көстөр сиргэ онно атыыга туруораллар. Ол наһаа үчүгэй. Хас да маҕаһыын оннук туруорар. Интернет маҕаһыыннары эмиэ оннук гыналлар. То есть атыылыах эмиэ кинилэргэ эмиэ атыылыырга интерес баар буоллаҕа дии. Онон биһиги наһаа үөрэ бу биһиги кинигэлэрбит нөҥүө биһи дойдубут туһунан, биһи культурабыт туһунан Арассыыйа дьоно билэллэр диэн үөрэбит. Уонна оттон бу ситиһии биһиэхэ биллэн турар кинигэ кыһатыгар бу мин халайан үлэлэтэр иллээх-эйэлээх коллективпар наһаа махтанабын. Үрдээх үлэһэ коллектив креативнай олох айар коллектив. Онон наһаа үөрэбин, махтанабын. Ол коллективка эмиэ наһаа элбэҕи биэрэр. Бу ситиһиилэр. Хамаанданы түмэр, хомоҕолуур, өссө инники кыайыыларга кынаттыыр. Аны бу ситиһиилэр биллэн турар бу Россия даҕаны кинигэтин эйгэтин эбэтэр хаалтатын өттүттэн уонна биһиги республикабыт даҕаны хаалтатын өттүттэн өйөбүл баар буоларыгар эмиэ көмөлөөх. Онон ити бары өттүнэн биллэн турар сүрдээх үчүгэй. Сөп, чэ олох көрөөччүлэрбит актыбыттар дии. Аҕаччыларбыт өссө эрийэбит диэтилэр. Дьэ өссө зону көрөөччүнү истэн кэбиһиэххэ эрэ. Истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Эфиргэ таҕыстыбыт үтүө кэһэнэн, алло. Алло, здорово. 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 Бу айар үллээх дьоҥҥо ситиһиилэрин ааттаныыбын. Иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Уонна мин биир биир боппуруостаахпын, оттон мен кинигэни ааҕааччыбын. Бу хаах үлэлэри үрдээн кэтэһэбит. Уонна саамай биир интириэһинэй туох бэйэм боппуруоһум диэн, холобур ити чааһынайдар ийэлэрин, аҕаларын ахтан ити уонна төрүччүттэрин ырытаннар үрдээх үчүгэй кинигэлэри таһаараллар дии. Таһаараллар. Сөп, салгыы этиниз, аха. Ити холобур ийэ ахсааҥҥытыгар холобур айар региоҥҥа киирэр дуу, киирбэт дуу, холобур итинник регионнарга атын регионнарга төһө көс инник көстүү баарый? Мол итинник холобур итинник күрэхтэһиилэргэ итинник кинигэлэр киириэхтэрин сөп дуу диэн. Сөп, махтал. Итиннэ тэппиэттиибит. Ити биллэн турар биһиги дьон бэйэтин үбүгэр эбэтэр тэрилтэлэр бэйэлэрин үптэригэр, спонсордар үптэригэр араас кинигэни таһаарабыт. Ити ыйыта ааҕааччыбыт, ыйытааччыбыт оннук ыйытар. Ону итинник кинигэлэр биллэн турар конкурска эмиэ кыттар кыахтаахтар. Конкурстар араас конкурстар араас номинациялаах буолаллар. Олорго оттон биһими кытыннарабыт. Уонна онно кыттаннар, холобура бу конкурска кыайбыт түгэннэрэ элбэх. Холобура аҥардас Амма улууһа ити бэйэтин хакааһынан таһаарбыт кинигэлэригэр баһаам элбэх этиһиилэрдээх. Элбэх кыһыл көмүс мэтээллэрдээх, эҥин араас конкурстар кыһыл көмүс мэтээллэрдээх. Онон ити бу ааҕааччыбыт ыытар оруннаах өптөөх. Онон биһиги уонна атын регионнарга аны ити эмиэ сөптөөх ыйытыы бэрдэ уонна Биһи уратыбыт эбит. Биһи дьон көрөбүт, атын регионнарга итинник бэйэлэрин үптэригэр араас ахтыыны, бэйэлэрин дойдуларын туһунан, үөрэммит оскуолаларын туһунан, арааһы Нэһилиэк туһунан. Нэһилиэк туһунан барытын бэчээтэтэллэр биһи дьон. Онон кырдьык даҕаны Атын регион ону хообит. Атын регионнарга ол баар гынан баран олох аҕыйа. Олох аҕыйа. Оны ити биһигими омукпут уратыта эбит диэн саныыбыт. Онон кырдьыкта биһиги да өйбүт санаабыт бу кэлэр көлүөнэ ыччакка билбиппитин көрбүппүтүн үтүө мааны дьоннорбутун кэриэс хомурус гынан өйдөбүл гынан хаалларар үлэ биһиги омукка ити олох күүскэ олорор эбит. Ити наһаа ол иһин даҕаны биһиги үлэбит эмиэ оннук таһаарыылаах. Ити үсү күһүрдэ диэн билетихха наада. Билигин холобура этиэл бэйэтэ кинигэ таһаттар. Иди аймаҕынан таһаттаралар, төрүччү оҥороллор. Сөп онон дьэ эһиэхэ махтанабыт бүгүн кэлэн үөрүүгүтүн үлэстибиккитигэр. Дьэ онуттан ааҕааччы кырдьык билиниитэ ол ити ыһыттаҕа дии холобура кинигэ таһаттарааһыннара диэн. Онон үлэҕитигэр айар үлэҕитигэр айаларга ситиилэри баҕарабын махтал. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги эти эпипи курдук олохсуйбут культура үрдүкү чыпчаалын ситиһиитин кытта билиһиннэрдибит. Аны аныгы кэм культурата хайдаҕый уонна тоҕо саха сиригэр бу аан дойдуга киэҥник биллэр тэриллэри оҥорон аан дойду биһирэбилин ылалларый. Ол туһунан кэпсэтиэхпит биһини биргэ буолан кылгас реклама кэннэ көрсүөхпүт. Дьэ, ити курдук биһиги көрөөччүлэрбитигэр оттон көрдөрдүбүт. Бу «Звездные войны» диэн оттон билигин ыччат эрэ барыта билэр сааһыттан тулга хоох оҕотуттан саҕалаан оҕонньоругар тиийэ диэххэ сөп. Онуоха оттон бу киинэттэн маннык хараабыллар Ханаан көрүҥ, Дьокуускай куоракка хайдах эрэ илэ бэйэлэрэ кэлэн түспүттэрин курдук оннук быһыылаах-таһаалаах, оннук улахан ужал-таха размердаах хараабыллар баалларын биһиги сөҕө-махтайа хайыы көрбүппүт иһин ыраатта. Ол, биллэн турар, биһиги биир талааннаах сахабыт ыччатын өйүнэн-санаатынан кини бэйэтэ дууһатын ууран туран оҥороруттан буолар. Онон бу билигин биһиги Сахабыт сиригэр саҥа сайдар косплей диэн ааттаах саҥа искусство көрүҥүн сайыннара сылдьар бу дьарык косплей культура диэн ааттаах онон дойду киэҥник тарҕаммыт культура буолар. Онуохаттан биһиэхэ бу косплей курдук саҥа көстүү баара ыччаппыт сайдыылааҕын уонна инникигэ тардыһыылааҕын биһиги көрдөрөр диэн бэлиэтиибит. Онон бу искусство биир көрүҥүн сайыннара сылдьар уолаттары мин студияҕа ыҥырабын баһаалыста кириэххэ. Уолаттар киирэбит. Түөкэһэнэн, түөкэһэнэн, добрый вечер, баһаалыста олордубут. Чэ билиһиннэрэбит Аял Федоров диэн бу биһиги биир талааннаах сахабыт киэн туттар ыччата хайыы аан дойдуга бэйэбит баар кыратык билбэт буолуохпутун сөп кинини дьүһүнүнэн ол гынан баран аан дойдуга билэллэр кини үлэтинэн эрэ билэр буолуохпутун сөп Аял Федоров косплеер диэн Иван Колескин видеограф быһыытынан үлэлиир уонна Дима Балакшин косплеер диэн эмону бүгүн эмиэ бу бэйэлэрэ оҥорбут көстүүмнэрин кэтэн кэлэн олорон күндүрүөҕэ. Чэ, Аял, бастаан туран ыйыттан саҕалыахха. Аха. Олох холотуох эбиккин дии. Эйигин нэһиилэ тутан ыллыбыт. Төлөпүөҥҥүн олох ылбаккын аан дойдуттан бартан эрийэллэр дииллэр. Кырдьык да? Кырдьык а. Аха. Хантан эрийдилэр? BBC каналга көрбүппүт. BBC, CNN, французские издания Великобританияла суруйаллар. Кинилэр туохтаах эбиттэр? Тугун тириргилери? Тун хайдах оҥорбуккутун тугу разрешение бар. Использование фотографии. Харсканы туттарга. Ону биэрэбин. Туох документ баттаҕырбыт ону. Онно тугу интириргилер вопростары бар. Эһэ курдук. Эһэ курдук же только туох маннык текстовой. Сайттарыгар таһар булахтарай. Сайттарга таһарабын, Инстаграмҥа таһараллар. Уонна туох новостной каналларга эмэ. Тоҕо аан дойду барыта интэриэһиргиирэ буолуой? Холобура интэриэһиргиир буолан кинилэр бэйэлэрин сайтарын Оннук буо. Биһи бастаан саҕалыырбытыгар ити Riser Crest диэн корабле оҥорорбутугар билэр этибит. Аан дойду үрдүнэн ким даҕаны оҥоро илигин. Ол иһин ону оҥорон саҕалаабыт. Во-первых, ону биһи бэйэбит сөбүлээбит ол корабле. Уонна туох аан дойду үрдүнэн ким да оҥоро илигин билэн баран короче оҥоруохха диэн буолта. Оннук гынан саха сири үчүгдүк билиэхтэрэ атын дьоннор Биһитини билиэхтэрэтин дьон. Ыраах хайырым анны коңоруллар диэн. Аха. Косплей диэн эмиэ туспа субкультура. Улахан анник бырааһынньыктар буоллар, тохтор мероприятие бар. Конкурстар буоллар, Комикон диэн, например, американский. Ол онно биһи, например, кытты бар кытта бар капысов билиһатан. Ти пандемия времетер, ол иһин манна почему бен манна оҥоро мэ хэптен сахарыгы. Онно хим бир билеттер анныйдына. Эн бен олох фанаткын да? Звездные войны, войны фаната. Звездные войны фанаты, но оҕура ботах вообще эти субкультура бар бута то кине да уун, мультик да уун, туох да уун, сериал да уун. Оҕору көрөмүт буона хайыбыт. Биһи пока юрна жабыт. Пока что тугуда айылыкпыт, бэбит геройбутун, но туохтен. Хаһан дааны халлантан кэлэн хим бир буона бартан повторяйдан кынан баран тугундара бартан оны Сахалы тыыннан бер анды. Ага, тугун оны хайып токуйду жабыт. Бэл герой. Оны холбур хайда сахалы тыынныгыны ол Звездные войны хара була кэлэн турар. Сахалы тын ден бутах. Сахалы тын ден хаңа герой таны. Саңа герой бихи айылып бидесе. Оны біз топтуар бар мысал битер. Атын вообще туспа герой. Бар тоғра сериал курдук. Ну пока токуйду жабыт. Но билигин пока то косплей түнен көдүрөбүт бихи манан оробут оробут хэппетен. Киндерже курдук. Эти косплей ден холой искусство көрөңө дийлер дейт. Сен күттен сөйлөһөгөн Конечно. Хем бир кинеме искусство була ди. Ол хен кәсир буста жонор. Же очоғына холубра хахайрер чай хоотокхон. Отон Эбетер кимере мендик барду. Балар, только бары мигта жабар бу. А бары ян хабандын жона. Бары, но ататтар мен балар, ха. Только олар буны онык хем билсе бар. Атын ите нил үгердә улахан холубра бу биле кинага бар курдук размерынан оңору игин диен итинен хайдах күстәхнан алындыгын. Мин кыйы мигин дияхана хайдах кэлери. Просто хем бир опыт бар бу үле берде. Кыра макет оңоромун сатан. Аны кыра макет оңоро бопун, улахан макет мен оңоро бопун. Мен токуйда бутум. Тухатынага дедин да? Тухатынак просто тухтен. Время төр, уна масштабы охан. Аны тухаты бияха. Тухурду, ультиматум курдук. Кайканы бутtu, кама путуен. Холор эти бу экраңы көрдө дүбүт теһиге били тухутугар бягат мастерская гытыгар оңоро хажар гытын. Итини хайдах оңоро гытын кепсәре. Холобура материала оны барытын сүгөккө көтөгөккө хантыбынан эре көтөктүрөккө ген сөп. Именно харабуда. Улахан неге харабулар. Ага. Во-первых, кыһын саҕалааппыт ити райзер креста. Онно улахан помещение надо. Онно сылас. Ону биһи сахаригер буор ырахын бат. Онун элбэх улахан масналар балар. Ону бартын быжан олар. Биһи биһиэхэ повезло, ангар буупут улахан хаҥа тутулубут. Онно кирен барын договорись барын расчеттаабы корабль бу бачча улахан буор. Ангар буону бачча улахан дем. Оны төһө сылаай. Дополнительная пушка арендалапыт. Онон главное тох аренда, тох ангарга батын надо. Он остальное тох не проблема не. Эти бу иккис карабыл гытын тан ди. Ха бастыгы. Бастыгы өссө улахан те. Бастыгы улахан бу. Икки дә сажа почти. Онтон те бас киспе пона кыра. Кыра, ну, улахан просто оны кине Ухун. Ухун онна кына тыры улахан. Бехин ону кыра мастерской гоңрупут, кырангарга. По частям. Тугун корпуһун туспа, кынаттарын туспа, двигателин туспа, туспа. Ону кынан таскайды жан оңорбуппут. Онна тух. Табылна халды. Табылна. Тиен конструктор таңас таңас пете. Ану, конечно, расчёпыт бар да хаппы. Но хим бир хаңа тиен таңыммыт көрөмөн сахайда пете. Бастыгын көрбөппүт. Гаражка туру просто оны конструктор. А так тиен баран уже тух. Үшөйө битесит, да? Конечно. Иван, как видеограф, НБН видеограф кым була, ди бу. Бартын шабат густувку дите холобра таймлапс таны боллун, бу турора хажагытын, оңора хажагытын. Эн көрдөхон хайдах табыллары. Төһө эриддах үлени бу. Ну, по сложности, думаю, мне кажется, это довольно такая запарная работа, серьезно. Но так как мы уже с Аялом работали, уже как год работаем, даже больше. До этого еще работали. Да, до этого уже работали. Аладдин, вот Да, все втроем да. делали А, вместе. мы приходили, типа, Көрдөрбүппүт на манна. колледжи, потом. Не И, ну, уже у нас есть опыт работы. Корабль «Крест» уже строили, там знаем, как, где, как камеру поставить, что, как, где снять. И поэтому вот в этот раз, когда вот у нас была вылазка, корабль «Крест» собирали, ставили вот последнюю именно часть, там сильно запары вот в этом моменте не было. Было как-то довольно просто даже. Просто каждый знает, что делает. Камеру поставил, сам снимаешь, все корабль ставят, и, ну, все на лайте прошло. Так сказать. Отон эн видеограф быһыытынан үлэлиигин дуу, эбэтэр эмиэ көмөлөһөҕүн тутан хабан биэрэҕин. Нет, в основном как видеограф работаю, потому что когда вот идет стройка, нужна еще камера, которая будет все это снимать. Да. Ну вот, ну, как бы Та вместе хорор все хайыбыт работаем. ыксал буоллаҕына. Ким тутуннараат. Кэлин краскалаан краскалыыр. Отон тогда ты наблюдаешь буолла дии. Көрөҕүн, наблюдать. Наблюдатель. Туораттан көрөҕүн. Эн биир дии. Со стороны. Аха. Онно көрдөххүнэ хайдах үлэлииллэрий уолаттар? Төһө эрэйдэнэллэрий? Эбэтэр олох барыта түргэн баҕайытык бүтэн хаалар дуу. Ну, работа идет слаженно. Настолько трудно идет работа диэн. А, насколько трудно? Да. Работа, Затрудняются или нет? конечно, трудности есть везде. Всегда работа непростая. Как бы корабль большой, нужно его построить. И, ну, главное, что у нас есть в команде несколько людей, у каждого своя задача, и каждый свою задачу Все свои делает. задачи Да, делают. и поэтому, Знают. если в основном смотреть в общем плане, как в общем плане команды, все идет слаженно и хорошо. То есть трудность у нас не такая большая трудность. В Отон норме. итинник холобура туораттан көрөр киһи дьиһин биир били бары бэйэ-бэйэлэрин кытта үчүгэйдик үлэлииллэр. Ону холобура эн команда хайдах хомуйаҕыный уонна кинилэргэ туох задачаны туруораҕын? Эбэтэр хайдах эрэ бары фанат буоланнар, бары сөбүлүүр буоланнар табыллан хаалар. Онтон хайдах буолар? Мин хороор круглосуточно үлэлиибин. Үлэлиибин, күҥҥэ 5 час утуйан баран дальше үлэлиибин. Онтон оҕолор буоланнар туох отыр дьиэлэригэр баран кэллилэр. Соответственно, сарсыарда кэллэхтэринэ туох задача баар. Бүгүн тугунабыт диэн. Да. По сути, бары билэллэр тугуналларын. Просто оны направляет Амиран. Да, он все уже барыта үчүгэй бара турар. Төһө элбэх буолан үлэлиигитий инньэ? Алтабыт. Алта киһи. Бары косплеер диэн буолаллар да? Эбэтэр тутааччылар дуу, строители дуу? Хо-хо, косплеер диэххэ бары. Тоҕо диэн атын туспа профессиялаахтар эмиэ. Да, А, үлэлэрин быыһыгар. Ага, үлэлэрин быыһыгар. Ким Ваня оны туспа видео свадьба устар. Ага, ким программист, да, сайттарын оҥортуур. Дима дополнительно работает. Да, еще косплеер. Ким Иван МЧС баар. Иван МЧСник. Вот он, у него отпуск, он кэлбитэ. Отпуск бириэмэтигэр. Будильник, будильник, будильник. Дөрө. А мин арааһа аан дойдуттан эрийэллэр быһыылаах звонок. Кэллэ. Сөп? Радым. Он ким Николай, мин кыра жана табаарыспыт табаарыһым билиҥҥээҥҥэ дылы бииргэ сылдьабыт. Уонна Илья косплеер эмиэ. Оттон бэйэҥ тугу үлэлиигиний, бэйэҥ туох дьарыктааххыный. Ол сен хантан дьааны бэйэҥ. Мин бэйэм Онон модробу диэби курдук. Бэйэм Бүлүүттэн чуҥ. Онно төрөөбүтүм, онно оскуоланы бүтэрбитим. Оччоҕуна олох оҕор да хатын инник ону манан оҥороҕун да? Аха. Бүлүүгэ мин оҥороччум, только онон Тугу оҥорбуккун массыына чон? Массыына оҥортум. Массыына? Аха. Дьонум Эмиэ маннык улахан массыына да? Айанныыр. Айанныыр массыына? Аха. Это онно туох СМИ аһары популярный будет Инстаграм, там, Ютуб канал баар, но билбэт этибит. Просто нравится оны, сөбүлүүрбүтүн оҥоробуппут. Ону биирдэ Массыынан барды билин? Ох. Били дьонум, короче, массыынаны ыйытыга холуппун кыырбыттара, ол күлүүһү кистээспиттэрэ. Аны онтон 11 класста ол. Онус 11. Оны хайаатаҕым дии. Хайын массыына бэйэбэр оҥостунан дии. Атах буолар гына дии. Отон ханна үөрэммиккиний? Туох СУФУга үөрэммитим. Подземная разработка месторождений ископаемых горного факультетка. Онтон армия дьомморун туох үөрэммитим. ЕФК, экономист бухгалтер. Ото чону бэйэҥ хоббиҥ буолла дии? Хоббим үлэм буолла. Билигин үлэҥ буолла. Ага. Онно эйигин холобур ким үбүлүүрүй, хаһан хамнастыырый? Ити биир үлүгэрдээх харчы буолуо. Да, жестко вообще. Финансовая часть ыарахан ыарахан дии. Ыарахан тема. Маннык дьарыкка уонна харчы элбэҕи баҕарар. Туох материал, хамнас да уон туох да буолун. Аһыыр даас. Бастакы очередь буона саҕалааммытыгар полностью туох этэ. Бэйэбит хаччыбыт. Энтузиазм. Да, Антон мантан есть ылабын. Ким да бир буона эниин итэҕэйэн туран биэрбэт хаччыны. Ити били көстүүмнэргитин да? Аха, бастан саҕалыыргыдар. Онтон иккис очередь буона туох на заказ оҥортооччубут костюмнары. Россияттан да болун, Сахариттан да болун. Тугу бартын, тугу заказтаабыттарын. Оннук Маскарад курдук. Да, опыппыт үрдүр. Оны маскарад, туох косплей, разные фигурки. Эти, например, кинотеатр бар быта. Демьян. Да, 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 да. Тураллар онно. Туохха эмиэ бар эбит IT паркаҕа? Да, IT парка. Оннук гынан ол хаччыбытын бартын туох ыытабыт биһи. Хөбүлүүр туохпутугар. Например, Бу дьарыкка. Дьарыкпытыгар, аха. Дөссө масштабный ватран курдук. Конечно, биһи дьарыкпытыттан сылтаан бу саха хэрин буна аан дойду үрдүнэн билэн көрөллөр. Ол плюс биһиэхэ да плюс үчүгэй, саха хэригэр да үчүгэй. Да, кинилэр туох курдук пипиһи, мост курдук. Хакастыылар эбит да оннук. Россия үрдүнэн заказтыыр аха. Оны Россия үрдүнэн ким да оҥорбот. Ким да оҥорбот. Оҥорор буохтара. Просто Россия 104 миллион киһи бар дии. Им бир буона дьон Булан ылалар. тиийбэт аха. Онно хайдах ыытаҕыный почтаны ыытаҕын? Почтаны ыытаҕын. Аны пока биһи онно улаханнык түһүнэ иликпит сөп. Билигин бэйэбит сөбүлүүр дьыалабытын дьарытына дьабыт. Туох заказ ылар буолуохпутуна расчетуубут. Хороҕор буона ыарахан маннык бартын совмещайдыр. Барыта маннык гладкалар батын бир. Атын бу костюмы стань, пожалуйста, Дима, Дима Балакшин. Можешь одеть? Давай одень, сразу покажем. Дьэ бу туох костюму биһи короче бити баһарыктара. Олору биһи улаханнык Звездные войны улаханнык көрбөтө дьоҥҥо билбэппит. Ким Дима буону туох нуччалыы билэр. Ол нуччалыы кэпсээн, а так просто кэпсээн кэм. Бу костюм Люка Скайуокера, главный герой Звездные войны. Он как мы сделали костюм, Дима, расскажет Дима. Пожалуйста. Как делали? Ты тоже участвуешь вот в этом Конечно. деле? Да, конечно. Ну, комбинезон У нам нас шили, да. а шлем напечатали на 3D-принтере полностью. И детализация, там, шлифовка, покраска, это все вручную было. А вот эту штуку сделал я. Это прибор. Да. Не знаю, как он точно называется, но на картинке так было. Вроде бы дыхательный прибор, нет? Или Ну как? да, что-то вроде этого. А, перчатки обычные, купили их в строительном магазине. И что еще? Ну и ботинки тоже купили. Ага. Самое, да, самое А сложное. костюмы сами шьете? Да. А кто шьет? Парни сами или? Хо-хо-хо. Костюмы мин тигебин. Либо буона тоха бир кыз тахпыт. Тигер кыз. Ол кене мен тигер. Это бу... Можно я подержу вот эту маску? Каску. Бу 3D принтер бечеттин, да? Да. Бу маннык көрөшлөр битер бихердет хас сөтөгүл оннаттан биһиги өдүр болуктаха хахан эме эти эппиттерин курдук Аладдин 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 биле коротостун хеджерин көрөн барамыт эме аялын хыржыппыт. А, Дима, ты там же тоже был? Он был Аладдином ты был? Да, он был Аладдин. Кстати, к нам тоже был. Онно кэлэммит бу холубура аял итинник Марвеллары, бу Человек-паук боллун, железный, ким де бар Железный человек. Бар. Ким бар били? Черная пантера, да? Да, Черная пантера бар да. Ага, итинник холубура маска курдук оҥорон таһарар, ону таһан өссө билигин улахан хараабылларын ордун ди. Ити бастыы хараабылын хуллан түспүтэ ди. Ити көрөөчүлэр бит эми WhatsApp-ынан ыыталлар эбит. Алтыһына кэпсээр хайда хуллар кин. Тоҕо ол атыһы тугун эрэ таппатах булахыт диэн ду. Во-первых, Туох түмүк оҥордубут? биһи оны тухтан почти кыра хачытан саҕалаан үлэлэтэхпит. Хеп, оны финансы өтүнэн мөлтөх этэ. Ону хаябыппыт үрдэл партыры касиппит. Ту месте бар ден, онно турар ханимаута. Онно охраняемый место, онно тухтен безопасный. Биһи оны корабль турар бытыгар тугун атагын туттар сирге. Тоҕоден көһөрөрө жыпыт. Атын локация. Ойур быһыгар. Кырты хылыйдаанын. Но холурук келледен биһи башаны тохпут тоҕота төбүт. Тылы тулуйарт кине яханы рахым бай. Хеп ты бурго түспүтө тохтолбата. Онды те холурук пуна эмискечи тыл хугата башы оны эмискечи келен барын аныта ахагас бу. Онан тутута хох. Биһи оны сире хахан барын Туттарыхтатыбит. Анан. Очону кини он уже устойчиво турба. Будан аэродинамиката арычый буһах. Ону кынын бок баран сула халади. Аны туох биһи мин туохтарым баартылар бары командам ол корабль Аны били дьоннору көрө жердибит. Ким хаябытын курдук. Ким аны чугаһабатын курдук. Атыттан кэлин чөһөлө харска. Аны хатау сулларын кемигер буону ким холурук иһиттен тахарбыта онна боком тихары манжытан кәһәстәде. Аны Очолох хаябат да? Восстановить кымат. Барта бутри бута. Аны отон корпуһы нахта, темир это корпуһа. Конечно, тух хаманды бут хамой буталай. Ну сулутугар. Бихи дөсөр буну үрдү туру тапытя. Это, конечно, дьоннор арастар өнек. Харту күлүгүн харту хомоялар, харту поддержкалар. Кстати, ким Үрдөл парк элбәхтә онны көмләшпете уханнык. Тух түгер. Поддержкалар эти сулуту корабль. Ох, мактауден. Онна тух проблема любой ки хабар. Да тух парк бар, оны хайы ханада. Маны түһмә хабы дальше хан тур ханада. Да жоннор растар, да бар бар юхтары бар юхтары, бар хому юхтары, но хим бир салах бохны бар тур ханада. Хаяха. Аты теккис карабылгын этине хим бир тол кыллы батага хохоңор догон ди, Да, конечно. Бихи оны тух төт хиртен, бес хиртен бес точка опоры бар. Онтон буона бартын кахан баран хаябыт, темирдин турупут. Оны тугун локациясын орпупут. Оюр орт тугар быгар тура. Тел үрей буона тух нас мәйдир. Масха каклыкта. Ну, конечно, тух билигин даганы дөсө турухунун тутурак баран. Итинник опсенан аял субкультура бу биһиги сахабы сиригер сайдыытын холобуран хайдах көргөн. Ханнык тахму турары, төһө хайдер кескелләги. Итини бартын Гикфест ханнапыта. Гикфесттен сылай буачык биһиэхэ. А, били маскала хыджи. Да, косплей, да. Баран оны участвуйду бар. Ол хамнапыта субкультураны биһи сахарига точно. Ол нигер инник Хэллоуин буачык максимум үтте. А так билигин биһи хамнатыры бу. А то ол хайдер кыхтахта. Биһиэхэ да. Опсенан бу хакай. Биһи вообще топовый гачер бупыт. Да, почти что мировой уровень. Ну что им барта? Дальше это хайда туру. А вот эти бизнес болар кыхтахту? Конечно. Олон холо тохнадыны. Оно тох тематический парк Орех надо. Охан. Только он время надо, во-первых. Хим бир бона костюмнар бут барта копейка на друг Оны жон көрөн көрдүк. Тохра тох бартын бир сирге били парк курду болукта. Любой тох уровень костюма урап на заказ. Он как бы просто бихи билин юрнэ жабыт. Наха үчөй дурбу тапыт. Да, пока он юрнэ жабыт күнә хаңа материалы билет тибит. Бәгаттен бәгат юрнэ отты бетер кемере хиге холбур болар тох бар. Интернет. Андойду. Андойду интернет, ага. Барлын хорох жонор кепстебит. Хандык материал тута. Конечно, омук хирегер материал уныр калбах. Бу саха хирегер буны бихи хайыбыт биле. Материал барта калбах пати косплей темада. Олехин импровизациялыбыт. Да. Жөрөлөн бират. Да, бар материалларга да. Онтон мантан көрдөн аны бартын хуруна жот, ханды магайыңы тох барын. Оны сенетін, сенети жуску үрдәбе билем барты. Жече материалын туһунан сөз ихли кепсәре хаттан хайдах тох материаллары туһунан. Битер бар материал бартын. Давайте этот как там про материал расскажет этот Дима. Какие материалы мы используем вообще косплея? Вообще. Для костюмов мы в основном используем EVA Это что? EVA это такой пенистый материал в листах. Он легко режется, принимает форму любую. Как резина. Да. И вот мы из него вырезаем ну, разные фигуры и потом склеиваем их, и получается какой-то костюм. Например, вот он. Да. Вот это из EVA сделано. Можешь снять, да? Да, могу. Давай я подержу и посмотрю. А, пластмасс курдук, да? Нет, он как резина. Вот как там. Прикол с тем, что то, что он хаяват, аджамат, или резина курдук. А, ну, устарка говорит. А, ну, что туган курдук? Резина курдук. Ага. Оле хинте косплеерда хаматлылар, саллар, хайылар, диок сохалар ин. Там имитация боя. А ну-ка, он и не повреждать их. Аджамат. Аджамат, ага. Краска бардана, краска америка. Дальше Дальше? после, после этого, после этого, Ева Фома, что делаем? Грунтуем меня. А, ну да, потом покрываем его жидкой резиной, грунтуем. Жидкой резиной нужно покрыть для того, чтобы закрыть поры. Вот на Еве очень много пор, она как пена. И если эти поры не закрыть, то при покраске, ну, будет не очень выглядеть поверхность. Покрываем жидкой резиной, после этого наносим грунт, и после этого уже красим. Ну и если нужно, покрываем лаком и так далее. И в самом конце добавляем вот всякие мелкие детали, там царапины и так далее. Вот такие на габаритные таких изделиях. Ну, корабли. Там ну какие корабль, материалы? Он в основном из дерева стоит, совсем немного металла, и детализация тоже из Евы сделана. Ну, вот из этого же материала. Что еще? Ну и там точно такая же процедура. Сначала грунт, потом краска, потом лак и детализация. Алата холобура аан дойдуга туох материаллары туһаналлар ол биһиэхэ суох. Хин биир тутуу материала барытын тутуһаныхын сөбө. Ага, онно оны туох материалы бар. Специальный косплей кенеген. Эсуну анал бар. Оннук магазиннар балар, косплей магазина балар. Да Отун тиен акастан лахан. хакастыха, куйтан. Бия хакастыбы там основной соох материаллар. Ага, а так буна ону специальный магазиннар балар косплей кена тиелер, меха грунтовка, туох ону грунтовка, например, обычные маски на мотах, там пластмасс, да, именно туох бу материал гап түбәр дип көрдүк. Олихим бии ханны кире туох материал биһиэхэ бассейн хөптен майгынатан составын көрөннө бабыт. Холора бу костюмнери олох үт мас түһэрэн ылаҕытты бетер туохраатыннах булун сөп туох. Эбетер хартынаал көрбүкүтүнэн эрэ хайдах көрбүкүтүнэн оҥороҕут. Ага, картинка хайдах барынан. Хайдах көрбүкүтүнэн. Ага. Олох барытын деталин барытын оҥоруохтаахыт. Бартын оҥоруохтаахына. Онтон хутан косплейден. Үтүчү. Оччо суолтата олунна хатар. Ага. Хас биирдии кнопката ити туга барыта бар булу. Өссө туох диэн бар. Детализация маннык көстүүтэрэ бутах, өссө маннык функциятын тоҕурар. Ол детализация медесе рахын. Оччо үлэлиэхтээх да ити кнопкалара. Например, ага, бу кнопкалар үлэлиэхтээхтэр диэн. Ону биһи дроидтарга ну методиканы туттажа билин. Аты тени конкурстарын баалар ду холураан дойдуга? Бар бу, Комикон. Ага. Ону барын кытта хөп, только билин пандемия отыр нелин. Эрхан Эхе онну кыттар билин кыхтаахыт. Кыхтаахпыт ини. Кыттан көрөлүк боламыт этер кыхы сухта. Аты четтиң дем. Аан дойдуттар ту Россиятын кураттартан неме хакастылар дем. Де холур хаха жона төһөйдүллери маны. Сахари өйдүллер агуан хэтте умры хэмэре. Үшүдүк. Но хорохтор буона Эйүлэннэхтэр гит. Эдер дьон биһэддүүбүт да. Ага. Хорохтор буона өйдөбөттөр онна вообще туох тяханалар биле. Мәне Туха тоох дем. Туха тоох нан жартына жабар дем. Потом, Анан конечно, туох тяханыгын туох тяханыгын. Ах, хас бидди ким не того. Зил боохтарын дийлер. Мен ону хайдатан запрещать диркам. Туох бар директор, но бехин бир кынабыт. Хөбүлүр туох бутун. Например, мен ол кихине туохка запрещать да апын, не? Үлеләмеден. Оны же курдук бихеха туох теле барын харда барын көрдүн телер. Онун үчөй болот ден. Тон оны курдук. Альбах бай тукухан комментарийлер балар, авар буона там. Доктор бай депутаттар олары туды каналлары хоохтен. Онну кин докторы хаябыт. Конечно, күллях багарга. Просто сидим, он смеемся, он и все. Жиноннук булбатах. Жиноннук булбатах ба. Бихи тох просто бага санап түрдүк болуктах блин. Ол атахас бидди киһи бэйэтин бага ханаатын олоххо киллэриэхтээх хайдах даҕаны ыархантан чаҕыйбакка диэн. Конечно, ону косплеер бутахна, любой үлэ. Бырас бол, тухта бол, там МЧСник, ким, полицейский, любой үлэҕэ буона киһи үрдүккэ тахсатыр. Да, туох курдук, имбир. Звание курдук ба. Военный да буолахна. Бэйэтэ ситиһэ тыктах. Ага, ситиһэ бу. Ону курдук курдук бэйэм ситиһэ тыбыт. Почти что барда тебистен, просто тохпутатан, раз-раз. Направление вот раз. Оттон ити бу оҥорбут көрөчүлэр бу WhatsApp-тарын көрүөххэ. Ити оҥорбут хараабылгытыыр киһи киирэн олоруон сөп дуо диэн ыйыталлар. Ах, блин, ону кыматахпыт. Тооден. Бастыгытыыр оннук олоруохха эбит да? Конечно, бардын кнопкатын бартын оҥорбут. Билигин буона биһи туспа оҥоробут көйбүтүн. Тоха мастерской иһигэр. Онно зеленый экраннан барын тохтурустабыт. Эти видеолары. Видеограф. Ваня, расскажи про этот. Мы хотим сделать этот, про кабину уже говорил. Это виртуальная студия получается? Да, примерно. Да, отдельно в мастерской сделаем и зеленым экраном. Вот он будет снимать все это. То есть, ну, планируем так, что, знаете, да, вот зеленый экран? Да. Конечно, знаю. Ага. Рейв-студия. Зеленый экран. Там графические оформления вы делаете. Да, да, да. Вот, допустим, кабина внутри будет стоять. Ну, просто кабина стоит, вокруг зеленый экран. Просто вот камеру ставишь, и можно сделать такой эффект с помощью зеленого экрана, что, допустим, есть такой... Звездный путь. Ну, как называется? Ты имеешь в виду это звезду? Да, да, да. Ну, когда вот... Когда Гиперпрыжок. Гиперпрыжок. Барата төгүрүччү ол егер кирен калбы курду. Да, да, да. Да, да, да. В конечном итоге. Ну, как будто вот берешь, прыгаешь так, вперед, тут все так вот все круто вот видно. Можно даже корабли подставить, можно все что угодно сделать. Как будто война идет, как будто пилот летает, Дима сидит. И задача то, что именно в Якутии приземлились. Можно, допустим, вот квадрокоптером пролететь сверху. Это вы хотите делать такую услугу, да? Нет, это YouTube-канал наш. Да, это творческое видео наше. А, просто вы сами так делаете, ну, артисты ваши, например. А такое можно делать, такую услугу, например, я хочу, ну, сейчас снимаю же поздравления, например, да, ко дню рождения, например. А я могу заказать и сидеть в этом корабле, например. Да. Ну, услуга работает. Ну, если хотите, да, можно. Ну, это с Аялом уже нужно договариваться. Вот это было нахуй. Да, насчет съемки, да, все можем сделать. Ваню станет. Оны төрөбү күннэргейин холор уласыктарын хаплахиттин те костюмнары, да? Ага, төрөбү күннэри биһиэмэ токуйду живут, эти аниматорские день. Почему бы нет, биһиэ костюмнарын ортуу сатан. Оны топовый костюмнарын ортан барын услугун оркурдук. А чоҕону биир бизнес, холору биир көрүҥэ эти буолар булар? Альбах бар, эти көрүҥэ бизнес. Просто биһи билигин опыт путун уатнара живут. Чем больше чей опыт тахпыт, чем проще будет эти бартыгар. Эн тугу ситиһэ Бэйэҥ. Бу маннык дьарыктанаҥҥын. Күн аайы утуйбакка да үлэлиибин диигин дии. Эйиэхэ туохха наадыный ол? Миэхэ наада диэн сөбүлүүбүн мин ону. Тугу ситиһиэххин баҕарарыҥ буолуо? Конечно, ситиһиэхпин баҕарабын мин. Да. Ордук чоҕун тугу ситиһиэххин баҕараҕыный? Ситиһиим диэн бартын бизнес өттүгэр көһөрүөххэ наада улахан. Плюс буолан туох улахан улаханы биллиэххэ наада. Аан дойду үрдүнэн. Да. Саха сирин да билиэхтин баҕарабын. Үчүгэйдик. Уонна уонна туох Саха сиригэр маннык же бар диэн. Ото холобура Айаал, бу кыһалҕалаах оҕус ыйытыы буолуоҕа сөп. Холобура эн бу Саха сиригэр итинник улахан хараабыл ити бу иккис турбукунар өссө улахан оҥорбутуҥ. Онтон холобура билин учил эксклюзивный буолан таҕыстахтара. Ханна эрэ ыраах Саха сиригэр маннык оҥорбуттар диэн. Чэккискин аһардылар. А билигин үһүскэр улаханын наадыйахтар оһуобатах да. Вопрос турар да. Оннук тема утах именно хараабылларын орто дьиэбитин. Историята бойдуйун. Историята. Туох биһитин, например, көрө жобор, хайдан көрө жорбутун. Дьиэҕэ даже хараабылга ыппат. Биһи били просто корабльтан корабльга көһө жобуппут. Туох диэн. Көрөбүт ким тугу оҥоро жырын. Туох дөссө интэриэһинэй барын. Онно на будущее буона оҥороххо сөп туһутуйун. Например, ким даҕаны ону оҥоро илик буоллаҕына, биһи оҥорон көрөхпүт эппитин. Дьоҥҥо иһин интэриэһинэй буолар. Да, оннук араас буолар. Костюмтан да хуттаан, туохха да бар. Там разный крупный проекттарга да. Биһи YouTube каналбытын развивайдахпын барабыт. Онну кыһаллажыбыт. Оттон холобура онно YouTube каналгар эксклюзивын туох буоларый? Аан дойдуга итинниктэр бар буоллахтарына? Аан дойдуга итинниктэр хуттар именно. Биһи оҥоро жүрбүт. А, чоң хотоххун. В смысле, эти Райзер Крест, например, бастыгы жер. Биһи билигин Ол эбитти сэдэх. Ага. Именно ан дьон кымматаҕын кынаатыбыт. Ол бар туохпут биһи фишкабыт. Ону Изюминка долбит. туохтен. Билигин буона видеоларбытын барытын мунньаһа дьабыт. Это YouTube каналга хас неделя выпусктары. Ол иһин буона онну онкойбутыгар улаханнык үлэһэр Ким Ваня. Билигин буона эти X-Wing проекты эмиэ YouTubeка угарга бэлэмнии дьабыт. Оннук же кынан туох определенное количество киданы Уже хас неделя выпускайдыбыт. Ол выпускайдына турар время буона то биһи саҥа туохту проекттарын оҥортубут. Били хаябы курдук. Дьон күүппэтин курдук. Ол иһин запасым элбэҕи бэлэмнээн кэһиэххинэ да, ол тахса турдаҕына биһи өссө оҥоро турбут саҥа проекттары. Били маннык туохтан иһэр булаххыт дии. Мунньа-мунньа таһаарар Мунньа-мунньа. Ол иһин буона ити YouTube проект хамы улахан бастакы очерка турбиһа. Уонна мин тугу дьиктиргиибин холобура бу хаһан эрэ биһи биирибитигэр экспортканан эмиэ кэпсэтэ сылдьыбытыгар бу манна хаха сиригэр ити эмиэ аан дойдуга биллэр Марвеллары буоллун, Звездные войны буоллун итинниктери кыра фигураларын ортоон атылыылар аан дойдуга. Тоҕо эн анаҕар холобура эн бу тиргылы боростуой тыа уола хаха сирин хахаччата ити аан дойду оҥорботоҕун оҥорор ити ситиһиитин кистэлэҥэ тугуй анаҕар? Баҕа санаа диэн. Бүттэ. Онтон атын кистэлэҥ суох. Суох бу. Любой киһи тугунан бары дьарыктанан Просто туох надо. Талант диэн туох надо. Дьарык надо. Улахан дьарык. Алты дьарык буоларга холоро бэйэн бэйэҕин оҥорон өссө элбэҕи оҥороҥҥун бэйэн бэйэҕин үөрэтэр буолар. Дьарык уонна терпение. Киһи, например, мин бүгүн күлэйдии барым диэн. Или же мин бүгүн дьарыктаным. Оннук гынан уже 2 күн хайыр. 2 күнү уже буона кыйар. 2 күнү. Ити күлэйдии барбыт киһини. Эдигин. Оннук же киһи буона товар ханныгы талбыт киһи Күлэйдии барабын бүгүн, или же бүгүн үлэлиибин дуу, уна дьарыктанабын да диэн. Например, спортсменнар эти улахан ситиһиинин хайылар бытта ситиһэллэр Дьарыктанабар кинилэр күлэйдээбэххэ. Тугу там сынемаха, хаябаха кини постоянно дьарыктанан тахсалар. Очоло манык утумнаах дьанырдаах дьарык Оны олимпийский чемпион буолар да. Онтон биһи буона эмиэ нужно токуйдубут. Биһи эме дьарыктанабыт, только атыннык. Там биһи төбөбүтүн, илиибитин, уонна туох мышлениебытын дьарыктыыбыт. Аял молодец тем ватсапка дьаҕарды бөҕө кэлбит. Мальчики просто молодцы диэн баран таһыммыттар. Косплей сайыннын Аял молодец дебиттер. Бэрэ инвесторгын адыяллар ду диэн. Спонсор инвесторгын адыяллар ду диэн ыйтыгар. Аха. Кимере көмөлөһөн бағар буппала. Кстати, туохтен. Биһи оны бу проект бытын хаябыппыт. Бу Крестокрыл барбыт X-Wing. Оны букут. Туохтен. Үрдэл партер буона оунигер хаябыттыра. Сулуутуга инте хача хомуйбуттара. Ону хача хомуйман биһа бербиттер оны. Оны 100 курдук хомулубута. Онто, конечно, ол хачаны харазылан барын туохпутун испите хапыппыт. Там биһи саҕалыр бытыа маннык тастан көрөлөр дьүчө баатык бартан хай атлаһа жау материал оны снимайдыбар де. Туох бар командабытын таба товарыспытары бары телефоннорбутун смартка туттаран эти ломбарга выкупайдахпыт бартан барта на риск барта конкретно барта туох хатабаннык накавата. Ханан көрүңүтү эн хачабакын оны бағасанабакын да. Хачтуох буоханы бағасанан дөсөөрөхан. Табылар. Кимтен эле ес көрдүгүн ол хинте үрдөл партер хомуйбутара туохата. Улахан көмөтө. Тиен төлө телефон тетребупут. Ким жонун көмлеспитре. Ал кэннитен уже туох барар эти бизнес туох заказтары оңортоңун уже хачы зарабатывай деген. Но оунинне вот ди энигин кимде билбет, онна эн төһөдө чүйдү хата, кимде аны тугуда заказты хо. Ол иһин инник улахан риска барыппыт. А так билигин январьга бейтин тохоңу битре. Блогеры Якуты, блогеры Якутск Оны кытыгыппыт бара. Тох бейтин битре хайда видигнерге Инстаграм, ТикТок, Ютуб канал. Арсен Томский индрайвер бе хурибута, такини хурибута кемиде. Үләйтре. Бейтин приглашай давтырыңыр битре онна тоха кытыгыппыт эти блогеры Якутии. Оны жүрүп битре бейтин 6 ай онна июньга тох болта. Маннык кемеде презентация. Тугойда бүтүн тох дальше тохтаахпытын, буланнаахпытын. Ону кэсээтэх Оны бихи 1,5 миллион кыйыппыт онны. 1,5 миллион. Ага, просто тохтен. Инвестиция вот ахов. Ал буны тохата. Эти Арсен Томский буны Сахайрын күтө хатырды. Мен кене лично билем. Кене маннык тох бихи видеотын көрө-көрө хаячык поддержкалачык ИГТ точка. Аны тахарар дия. Сәпәйха манна нахал бак ситихилер багыр биттер, онна элбак пай дия биттер, оны мен яха көрдөрүгөм. Бүгүн кэлен дижитал күтер мактанабыт. Күнү көрәчләр бит бу аял, бу бага сана олохка киритин туһута кыржык бир үтө холобура болар. Онон хантык таганы бага санаттан толлон турбакка бартын олохка келерин яха. Итеке ханы багарабын көрсөк.